Hej, tikilluaritsi. Ullumi ajugaasut eqqaalaassavakka, una video naatsuarannguuvoq, ajugaasut kikkuunersut eqqaaniaannarakku. Vlogginngilanga ullormut sulerivallaartussaannginnama, taamaammat una torrallaannarlugu takutissavakka kikkut ajugaasimanersut. Ajugaasuuvorlu Facebookimi Mali H. Nielsen. Pilluarit, eqqukkatit tiguniarlugit, adresse uannut nassiussinnaasarukku, taava ilinnut nassiutissagaluarpakka. Taavalu qanoq eqqugassat anneq YouTubemi immaqa maluginiarpat saqqummersitsisartut kanalikkut assigiinngitsuupput sisamat, taamaammat malinnaaniarina, eqqugassaqallattaasarpoq assigiinngitsunik. YouTubemi ajugaasuuvoq Aviaja Thorin, allaffigereeraminga toqqaannartumik broadcastinninni paasereeramiuk tassani. Taava tunniukkiartorumaarpakka maani Nuummeeriarmat. Qujan isiginnaarsinnaagavit, ajunngitsunnguuniarisi. Bye bye.